Good morning, students. In last lecture, we had completed activity number 1, 2, and 3. Now, let's see the activity number 4. Battle in the Jungle, Part 2. Do you need to read Part 1 again? Yes? Let's read. Battle in the Jungle, Part 1. Once upon a time, all the animals that walked on land and all the birds and insects that flew in the sky began to quarrel about who was the smartest and strongest. At first, they spoke softly. Then slowly they became angrier and louder. The tiger growled and the wolves howled. The birds gave loud cries and cackles. The insects buzzed as loudly as they could. At last, an old parrot said, "Stop shouting. Let's not waste our time and energy in talk. Let's fight." The animals laughed at the bird's idea. "What?" said the lion. "Can you fight us? Don't be foolish. I can bite harder than any one of you." The elephant said, "I can lift a whole tree and fight you all at once." "We will easily defeat you." "Will you?" said the parrot. "We will see about that. Get ready to fight us." The lion became the commander of the animals. The parrot became the commander of the birds. The lion called all the animals together and gave them a drill for practice. They marched for long hours. He gave them a lot of good food too. The poor birds did not have good food and they did not practice. Instead, they had a meeting with their friends, the insects. Let's see the activity number 4. Battle in the Jungle, Part 2. At the meeting, the parrot called on their friend the fly. "You become the spy for our army. Tell us the animal's plan." मीटिंग में पैरट ने उसकी फ्रेंड फ्लाई को बुलाया और उसको बोला कि तुम हमारी आर्मी की स्पाई बनोगी और एनिमल्स का जो प्लान है वो हमें बताओगे. "यस," सेड द फ्लाई. फ्लाई ने कहा, "यस, आई विल बिकम द स्पाई फॉर आर आर्मी." Before the battle, the lion called all the animals together. The tiny fly flew in and hid nearby. युद्ध से पहले लायन ने सभी एनिमल्स को एक साथ बुलाया. तभी वहाँ पे वो जो टाइनी फ्लाई थी वो गई और कहीं पे छुप गई. "आर यू ऑल रेडी?" द लायन आस्क्ड. लायन ने पूछा कि आप सब रेडी हो? किसके लिए? फाइट करने के लिए. "यस, वी आर रेडी," दे ऑल शाउटेड. सभी ने जोर से कहा कि हम सब रेडी है. "वी आर रेडी टू गो टू द बैटलफील्ड." हम सब युद्ध के मैदान में जाने के लिए रेडी है. "देन लिसन केयरफुली," सेड द लायन. लायन ने कहा कि लिसन केयरफुली. द लायन विस्पर्ड, "आई हैव अ प्लान." लायन ने धीरे से कहा कि मेरे पास एक प्लान है. "कैप्टन फॉक्स, यू हैव अ नाइस लॉन्ग टेल." कैप्टन फॉक्स, आपके पास एक लंबी पूंछ है. "यू विल बी माई सिग्नल." आप मेरा सिग्नल बनोगे. "ऑन द बैटलफील्ड आई शैल विस्पर इन योर ईयर व्हेन इट इज टाइम टू फाइट. यू विल पुट अप योर लॉन्ग टेल टू सिग्नल ऑल द एनिमल्स टू अटैक द बर्ड्स. इज दैट क्लियर?" युद्ध के मैदान में जब फाइट का टाइम होगा तब मैं आपके कान में कहूँगा. तब आपको क्या करना है? आपकी पूंछ ऊपर करके एनिमल्स को अटैक करने के लिए सिग्नल देना है. "यस, क्लियर सर," सेड द फॉक्स. "वेरी वेल," सेड ऑल द एनिमल्स इन वन वॉइस. सभी एनिमल ने एक साथ कहा, "वेरी वेल."
The fly hurried to tell the parrot the lion's secret plan. फ्लाई को पैरट को लायन का प्लान बताने की बहुत ही जल्दी थी. The time for the battle came. युद्ध का समय आ गया. Both sides met on the battlefield. दोनों साइड्स युद्ध के मैदान में मिले. Soon the lion whispered to the fox. जल्दी से लायन ने फॉक्स के कान में कहा. It is time, put your tail. टाइम हो गया है, आपकी पूंछ ऊपर करो. The fox put up his tail to signal the animals to attack. फॉक्स ने अपनी पूंछ ऊपर की एनिमल्स को अटैक का सिग्नल देने के लिए. But the parrot was ready. But parrot ready था. He quickly and quietly said to the bee. उसने जल्दी से और शांति से बी को कहा. Hurry at once and sting the fox tail. जल्दी से जा और फॉक्स की टेल को काटो. The bee stung the fox. He stung him once. He stung him twice. He stung him 3 times. The fox forgot all about the signal. फॉक्स है वो सिग्नल के बारे में भूल गया. He jumped. उसने जंप किया. He shouted. वो चिल्लाया. He ran in circles after his injured tail. उसकी इंजर्ड टेल को लेके वो रन करने लगा. And finally tucked his tail between his legs and ran away. और लास्ट में वो उसकी पूंछ को अपने पैरों के बीच में दबा के भाग गया. The other animals were confused. दूसरे जो एनिमल्स थे वो कंफ्यूज हो गए कि अब क्या करें. And ran after him. और वो दूसरे एनिमल्स ने भी क्या किया, फॉक्स के पीछे भागने लगे. They ran away from the battlefield. They lost a battle. सभी एनिमल्स हैं वो युद्ध के मैदान से भाग गए, इसलिए वो युद्ध को हार गए. The birds fluttered their wings in joy. बर्ड्स है वो खुशी से अपने विंग्स को फड़फड़ाने लगे. They had won without fighting at all. वो लोग फाइट किए बिना ही जीत गए. Let's read the activity number 4 again. Activity number 4. Battle in the Jungle Part 2. At the meeting, the parrot called on their friend, the fly. You become the spy of our army. Tell us the animal's plan. Yes, said the fly. I will become the spy for our army. Before the battle, the lion called all the animals together. The tiny fly flew in and hid nearby. Are you all ready? The lion asked. Yes, we are ready, they all shouted. We are ready to go to the battlefield. Then listen carefully, said the lion. The lion whispered, I have a plan. Captain Fox, you have a nice long tail. You will be my signal. On the battlefield, I shall whisper in your ear when it is time to fight. You will put up your long tail to signal all the animals to attack the birds. Is that clear? Very clear, sir, said the fox. Very well, said all the animals in one voice. The fly hurried to tell the parrot the lion's secret plan. The time for the battle came. Both sides met on the battlefield. Soon, the lion whispered to the fox, It is time. Put up your tail. The fox put up his tail to signal the animals to attack. But the parrot was ready. He quickly and quietly said to the bee, Hurry at once and sting the fox's tail. The bee stung the fox. He stung him once,
He stung him twice. He stung him 3 times. The fox forgot all about the signal. He jumped, he shouted, he ran in circles after his injured tail, and finally tucked his tail between his legs and ran away. The other animals were confused and ran after him. They ran away from the battlefield. They lost a battle. The birds fluttered their wings in joy. They had won without fighting at all. See the activity number 5. The animals quarreled about who was the smartest and the strongest. They had different opinions, and your classmates will too. Who do you think was the smartest? आपको क्या लगता है कि स्मार्टेस्ट कौन था? The lion who prepared his army well or the parrot who tricked the animals? Lion जिसने आर्मी को प्रिपेयर किया था या फिर पैरट जिसने एनिमल्स के ऊपर ट्रिक किया? Who do you think is the strongest? आपको क्या लगता है स्ट्रॉन्गेस्ट कौन है? द एलिफेंट हु कैन लिफ्ट अ ट्री, एलिफेंट जो ट्री को उठा सकता है, या और द बी हु कैन विन अ बैटल विथ अ स्टिंग, और एक बी जिसने युद्ध को जीत लिया किससे? सिर्फ बी ने क्या किया था? फॉक्स की पूंछ को काट लिया था. Now, discuss these questions in pair or groups to find out your classmates' ideas. Who thinks the lion is the smartest? आपके classmates में से कौन सोचता है कि lion smartest है? और who thinks the parrot is the smartest? और कौन सोचता है कि parrot smartest है? Who thinks the elephant is the strongest? कौन सोचता है कि elephant strongest है? और who thinks the bee is the strongest? और कौन सोचता है कि bee strongest है? ये जो एक्टिविटी नंबर 5 है वो आपको होमवर्क में कंप्लीट करनी है.